amser resyn nhw mewn 1799 roedd babi bach o'r enw Mary Anning. A roedd 3 merch yn gyfalu am. Pob dydd roedden nhw yn mynd i'r parc am dro. Dechrau dro mewn ed. Rwy'n hoffi Mary Anning ond mae hi'n sawl trwy'r amser. Beth ydy sŵn hynny? O, ne, mae'n star ar y ffordd! Mesta Brannig! Oh no! Beth yw wedi digwydd i pawb? Yn anffodus, fi farw y tri menywod, ond mae babi yn iawn. Cyn y Mesta Brannig, roedd Mary Anning yn babi sal trwy'r amser, ond nawr mae hi'n babi iach a hapus. Helo, Mary Anning ydw i, rydw i'n 8 mlwydd oed. Dyma fy mrawd. Helo, fy enw i yw Joseph Anning, a rydw i'n hoffi chwarae gyda Mary. Helo, Richard Anning ydw i, a rydw i'n hoffi casglu ffosilau ar lan y môr, oherwydd rydyn ni'n codi arian ar gyfer fy nheulu, achos rydyn ni'n teulu tlawd. Beth ydyn ni'n mynd i gwneud heddiw, Dad? Heddiw rydw i yn mynd i dangos chi sut i darganfod ffosilau ar y traeth. Dewch gyda fi i'r traeth. Helo, sut o't ti heddiw? Da iawn, helo. Mae'n hwn heddiw. Ydy. Fi'n hoffi cerdded lan y môr. Dewch gyda fi, plant. Yn gyntaf, rydyn ni'n angen edrych wrth ymyl y clogau. Ac ar y llawr. Beth yw hwn, Dad? Dydy hynny ddim yn ffosil. Mae'n cragen. Rydw i yn mynd i chwarae o lan y môr. Beth yw hyn? Yn anffodus, dydy hyn ddim yn ffosil. Ond beth mae ffosil yn edrych fel te? Edrych? Hyn yn ffosil? Mae ddim yn edrych fel ffosil. Edrych ti fewn. Mae'n ffosil amynau. Waw! Tro ti. Diolch. Ydy hyn yn amynau? Waw, Mary, ti wedi ffeindio ffosil. Roi e mewn y bucket. Tro ti. Waw, rydw i wedi ffeindio ffosil enfawr. Da iawn, Dad. Tro ti nawr. Beth yw hyn? Waw, hwn yn ffosil enfawr. Sut bydd yn ffitio mewn y bucket? Dydw i ddim yn gwybod. Waw, Mary, ti'n gwych yn darganfod ffosilau. A ti? Diolch. Bydd yn ofalus. Mae'n clogo'n serth. Na, Dad! Croeso i siop ffosilau Mary Anning. Mary Anning ydw i, a croeso i siop ffosilau ffantastig. Fy enw i yw Joseph, a dyma fy chwaer Mary Anning. A rydw i'n gweithio yn y siop gyda Mary Anning.
a croeso I siop fosilau. Bore da. Faint yw hyn? Un ceiniog os gwelwch hynno. Diolch. Efo bore da a croeso I siop fosilau. Fantastic. Bore da fy enw I yw Elizabeth Philpott. Waw, mae gen ti ffosilau ffantastig. Diolch, dwi'n hoffi mynd lawr y traeth a casglu ffosilau, ond rydyn ni'n tlawd a dwi'n hoffi fe. Mae gen I llyfrau ffosilau. Diolch. Helo, fy enw I yw Mary Annan. A dyma ffrind Elizabeth Philpott. Helo, Elizabeth Philpott ydw I a rydw i'n hoffi casglu ffosilau. Mewn 1999, darganfod I Ichthyosaurus. Dyma fy ffosilau. Daeth gwyddom wedi gweld Mary Anning amdano help I enwi'r ffosilau. Helo, Mary, how can we help? Okay, sure. Dyna ti. Diolch. Diolch, Mary, am helpu ni. Hello, Mary, how can we help? Okay, sure. Dyna ti. Diolch yn fawr. Hello, Mary. Hello, Elizabeth. Helo. Ydyn ni wedi ysgrifennu llyfr I chi am ffosilau I gyd. Waw, diolch yn fawr. Dydy enw Mary Anning ddim yn y llyfr. Yna chi ydyn gallu bod yn gyfronwyr. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hefyd, rwyt ti'n tlawd. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.